ase wodi ya Nyakoe imeje bunge ya Kitutu ase Kitutu cha South ase county ya Kisii abonjere kurase chire Nyamataro kubwatira namo nabona boda boda ase tukulira bemukege tambokiro asoko nyara kwane kibonango kinebale birengo byobo chenu ase chire yubune nchire moyo konyara gusibene kwa busa korenga nabonjere abo kubwata namo ne sector ya boda boda ni gomate biruna bagendera kumulekero abo koryo bya ase nsemejo na kugania serikali ya county ya Kisii kwa bwatsi yubune nchire moyo konyara kwa chana gukinie chiro ase nsemo ya Nyamataro unatokumanyigwa n'umurikito asenchera yobuime Eliokoba ekiorokerelio ekia nigabonchereria kurwa sensemo ya Nyamataro baira chinga kichiabo na kwabusa omuchyo Nyamataro na boigo gokorora emetaro ukwana oyole kora omurobelio yo nigo alieira yokoenekia obochenu bwekerengo keigoromono eliokoenekia obokoreri obuya Twajo letenga town yetu ya Nyamataro ya twaliro bochafu kesenge nje ya twaliro bochafu ndundo kagenda maandamano ago kwanu rero igeto togokora tutagete twensi pito soe emetaro ne street yetu yonsi pi toje clean ebe shiny talibo yo egere to shiny Nyamataro ebete ki koro kigochia asande buna wono kujidara jambiri echa ere nchafu sana. We can create an example from here. Tinga kechi boigoni go abonchereria base migwa gotatuguta egoto ase metaro ime ase kolinde base migwa buna na bako yetumika korosia oboyo ase megondo yabo na boigo Richard Alieira yokobabekera ebipira ase barabe bakuruta egote yum. Mo basa kobeke chafu ye mo kobeka ye chingeni go chiesa metaro ime. Kobarata kena watu babekera chi container lakini chigabeji no maite chire raisi buna wone chikabichi amatoke alira abandu bana omoko irase inomo chikobeka mugondo eri fertilizer mogo tuguta asensemo ya bonchereria nigo bairira emechando bagwetera anene okoborwa ase bakobeka eubi okoborwa ase bakoigama chinyomba chiakebara negatiye binde ebinge nigo bagania oyore no moyo muyagwe sokia nabo igokubasira ekiara moro cyane para igoro tole togo tweru tobwati kende motokonye tutagete necho ose echo yechiro nde Nyamataro gapi yona bangina kende yabasageri yabasareke irega basu nasi bakoe tutagwanja moto rosiri necho ye mogo sicho ibere chabangina ne chaba tubaboda boda Nyamataro ga Tinga kechi boigo nigo baboli abatumiki bechipara gotaticha makarabati na boigo gotatuguta egoto andonsi boigo nigo baboli abali bakoigoreresi wejikoyanike bnanko yigorera bale chinga kichibwenerete irabuna bona chinjira buna yiriye gutira gukirogoronya naria sabyo yakobaria akobeka bagotichenjera ikiamuna bona likarabati ndira aria tagete tichoro bagenda tagotichoro akesiwe kinare wonje yegorru kuri Nyamataro ga tuma itinga yegwetera ase metare yema etware ko basabaga kya bantu bari batusaraunde tiga so waje kumoyo go wani esiwe yenyero ko bari limited kyara bone ku affect no ndagira tukura ko rwechiro ga ko ranyore yabere contaminated usena kyabangina abonchereria bonigo bagokera egetambukiro kya Richard ase okobae kerengerelio kyogoikerania obochenu asensemo ya Nyamataro nigo baenekia gotaikirana asokorobekana na gutumika chianga kyecho kwabusa ase bagokera obonchereria bwabo. Tunashukuru mheshimiwa Richard Kenyatta igo nonya tuli muntu itugwe constituency ye na voice ine kobo mugambi okobe birengereria bikware tatene bya sana so ina ari kuri kwese mheshimiwa ito Kenyatta bande rorioka twakoro busafi acha turigeri nande chinjira chinde ose onde kwensi oratwaro gwanjoku ya atokonye chi container ase tokobeka obochafu igo litukuriarere twa mwanto kwenda maandamano nande ntori after maandamano twetoro abantu bokwerigeria na gwetachira etwate barere tugwetachira twekorera obusafi kurworo marago batwigore biashara bitu. Frida Kerubo, Ndizi TV.